Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. All Rohingya Scholar Group or murubbi kiram, alem ulama, activist báin, bála asó buli acá gorí. Añára zedún báin de fúno kúli ar fúni saiyó, yián de asé muhim de asé ekkán hóbor. Argentinar teyayong or mazé, Argentinar court or mazé ze mamala Rohingyalla soler, ze mamala, Mister Tun Khin, ziba, Myanmar Rohingya appue ziba asé Londonot. Toi hítar attór fottu asé ziyán mokoddima goijjé Argentinar court or mazé, yián ehón beca beci famous, ehón beca beci soler. Toi yiánor sombonde asé kessú hotá, detail asé ere. Toi yián de asé ar Tun Khin or kessú interview asé. Ar de asé kessú ta Tun Khin ore ziba sáth diyé, Mister Kentina ziba asé eriya. Toi tañr beci sáth asé, tañr de asé beca beci sáth diyé, kiyólla tañr de asé ek zobanar mazé, Bormalla buli de asé, Kulatam Magattu kessú sóbir de furail de héçe híba beci, híba héçe pabonti goijjíl. Híba Mongdur Arkanor halot beggún zane. Te yá bade Bormar mazé Rohingyare zulum goijjé de beggún híbattu malumot asé. Yá bade, Mister Tun Khin e híbare loi aró beca beci asé, áku gorí aró mamala yián goijjé. Ar Mister Tun Khin Kentina hoó de híba, ite Argentinar manúic. Te ene de asé, híba ukilo baki de asé, tañr beci sáth faiyé, ar beci mocora faiyé, ar kula hale de asé, añáráre, zin niki 2016-17 bar mazé zedún añáráre zulum seta goijjé beggún document ókkol beggún faiyé. Hísabe de asé beci cúndor gorí de asé, tará yiánore fagai aró endilla Argentina court or mazé fas gorí, endilla ekkán de asé, statement de asé, niyalai aró ehón Bormar hókumotolla endilla mani loiyé de mokoddima yián héndilla ekkán mozbut ói aró aiyér soli aró ehón. Te ehón yián beci ham gorér, ar de asé Mister Tun Khin beci mehénnot gorér. Te onora kúli aró sai faribá, keén keén gorí ere document ókkol diyé, yá bade tañí de asé beca beci añça toñça gorér. Yá bade Mister Kentina ye beci sáth diyé, ar de asé ziyán dahá ziyán Argentina court. Tere beggún tere document diyé, ar Mister Tun Khin e de asé ziyán interview diyé, yiáno kafi lamba gorí diyé. Te beggún sai sai ere honó misá hotá nai. Te zin niki de asé, Kudampara, Monupara, yá bade asé Koroke, yá bade asé aró de asé, tulatulir mamala, ín beggún de asé ere diyé wa issue mazé wa. Te issue mazé diyé de ere bútore, beca esbat loi aró diyé. Ar Borma hókumotor de asé ehón lori sori no faribálla héndilla gorí de asé mozbut gorí diyé. Ar Argentinar court ye de asé yiánore beca beci accept goijjé mosala yián. Te baki de asé ehón, soli aiyér mosala modu. Yá bade asé Argentina court ye ekkán faisala niyalaibálla buli, endilla ekkán taralla buli, action loibálla buli asé, honó ekkán de asé niyolibo, endilla ekkán ummid gorá zar, dahá zar. Ar beca beci document ókkol mozbutor sáte diyé de tolla buli, yián de asé, ar de asé Argentina court or mazé mozbutor sáte soli aiyér. Ar hítara yó de asé beca beci research goijjé ín mosala, Argentina court ye yó mamala ín óine no hoó de yián eriya. Yá bade yó, WIWM de asé ziba, Bormar mazé special UN ottu de asé uggúa, giya golai dil, ere seizure goríbálla, ínore talac goríbálla. Taráttu to kessú bála document faiyé wa. To tarár document ó de asé yiáno tará Argentina court or mazé pec goríbálla buli yiáno ekkán mamala soler. Te héndilla de asé beca beci esbat ókkol tará diyé yó, ar de asé nize baze yó tuassú goijjé, Mister Tun Khin e. Yá bade yó beca beci de asé mozbutor sáte, hédmotor sáte diyé. Yá bade yó de asé ere mokoddima soler de ere, tará asami diyé de ere wa. Te ehón Bormar hókumotor mazé asami zin asé, ín óilde, ziba niki ehón Bosho Muji Min Aung Hlaing asé, híba ek lomborot. Dui lomboror mazé asé Duriya Bosho Muji So Win hoó de íte. Tin lomboror mazé asé, Bosho Aung Zaw So, Aung Zaw So hoó de íba. Sair lomboror mazé, Bosho Maung Maung So hoó de íba. Fañs lomboror mazé, Te Maha, 33 eriya, Te Maha 33 hoó de 33. Te híbar mazé asé de asé, Bomuco Aung Aung hoó de íba. Yá bade só lomboror mazé, Te Maha 99 ttún, zasé endilla, Bomuco zasé Teñu hoó de íte eriya. Te ítara só zonolla buli especial mamela diyé de Argentina court or mazé. Te mamela yían ehón soli aiyér Argentina court or mazé bála gorí mozbutor sáte. Baki ítaralla buli asé ekkán, fas óile ekkán warrant bair óibo, endilla ar tarare special tara héçe dhahaibo, ya taralla warrant bair óibo, tarare saik goribo, mamela ín óine noóin beggún asé tara tazarak gori, ar héçe bútore IAMM ottú zin esbat ókkol dibo, híin ó asé mozbutor sáte ekkán asé mozbut óibo de yían dahá zar. Yá bade, yían ekkán endilla mozbutor sáte ham ói aiyér, Argentina court or gán, baki beca beci asé Bormaiyó yíanoré asé ehón, tará yó research gorér, íinoré asé, yían asé, noóito dibálla, endilla bout dilla propaganda ókkol gorí aiyér de dahá zar. Te hédin news asé, endilla ekkán asé, tará lekaleki goijjíl. Te yá bade yó asé, ehón yían, beci beci mozbutor sáte, esbator sáte, endilla documentor sáte beca beci mozbut ói aiyér de dahá zar. Yá bade yó asé, zibá niki ar uggúa sófir Kulatamma gattú zibá niki Acari Rez asé, ehón, talloi ekkán RFA asé, media asé, endilla VOA ottú endilla interview goijjé de héçe yó asé ekkán, mamela yían mozbutor sáte ói aiyér de yían dahá zar. Te en ekkán moddima yían asé, zen niki ICC court or mazé ekkán soler endilla, yían tinor asé mozbutor sáte yían ekkán asé Argentina court or mazé soli aiyér de yían dahá zar, zen niki Rohingyar issue re, Rohingyar mamela re soli aiyér de eriya. Te yá bade yó asé Bormar mazé endilla ekkán mamela soler. Aijjó foijjonto Bormaye asé Rohingyare Rohingya buli no hoiyaré asé Rohingyar hók dibálla dó tará endilla honó ekkán tamanna nai, honó ekkán hoódde nai. Yá bade yó asé furafuri asé Rohingyar mosolare asé ehón ítara hámaka request gorér. Aijja yó hóboror mazé hoiyé de Min Aung Hlaing tarár tún asé yían asé dahá zar. Te endilla asé mamela yían asé óiya enón beci zoruri óiye, ar Argentina court or mazé beca beci zuror sáte ham soler de yíano dahá zar. Yá bade yó, Bormar hókumote ehón aijjó foijjonto asé Rohingyare Rohingya no hoódde yíano asé tará, VOA r mediattú asé ódde hoói dahár. Yá bade yó NUG zibá hókumot aiyór asé, to tarár torfóttu endilla, Rohingyare Rohingya hoibo, Rohingyare hók dibo hámaka, endilla Rohingyalla buli asé, bout dilla kaida kanun tará asé, endilla statement niyalai raikké de endilla yá asé. Te tolla buli beca beci mozbutor sáte ham yían ói aiyér de yían dahá zar. Yá bade yó Min Aung Hlaing tarár hókum, Min Aung Hlaing tarálla buli asé endilla ICC court ot, Argentina court ot beca beci mamela ókkol soler. Yá bade yó asé, yíanor mazé asé ódde, beca beci pressure ókkol soler, baki moddima to ehón soli aiyér, kintu, mumikká zaiyóre dahá zaibo de yían mamela hoddúr ói aibo de yían. Te ehón to zuror sáte soli aiyér. Añárar Mister Tun Khin sáfor asé, beca beci mehénnot asé, tañí beca beci kucíc gorér. Fura koumolla, fura koumor asé ekkán furani, fura koumor zulum, fura koumor asé zulum goijjé de, aijja asé añára endilla zulum háiya, añárar maa boinor ijjot luthi, añárar maa boinore asé hondilla gorí Moge zulum goijjé, maijjé hoódde ín beggún íbaye íbar interview mazé hoói deháiye. Yá bade asé héndilla manúic ókkol góttu noilto nodiyaré mari félaiye de héndilla ókkol. Yá bade asé military ókkole zala diye, fura diye, beggún íbar interview mazé asé. Te beca beci cúndor interview diye hotá hoiye. Íbar interview beggún fúni bade asé, te yá yóngottú asé, yían asé court ottú ekkán tará beggún mozbutor sáte tará lekíyaré esbat goijjé hoódde. Te endilla ekkán beca beci ummitor sáte ekkán ham gorí aiyér de, hamman óibolla buli Allaye toufik douk. Te yá bade beggúne dua gorí, añárar Mister Tun Khin asé, tañí beca beci kucíc gorí aiyér de yíanor mazé. Jazakumullah khair. Allah taala Rohingyar mamela, Rohingyar insaf, Rohingyar maa boinor ijjot luitte de, Bormar military ókkole iínor ekkán insaf faibolla buli duniyaittún yían ekká beca beci kucíc gorí aiyér de maincóre Allaye toufik douk. Baki beci cúkuriya gorír, zaza iínor sombonde báfibolla toufik douk. Salam alaikum.